Borok tam tabo phaiya kusa. Phaigra thung bono. Tini khe bo ang bai kudijaknai. Borok mungsa aswk le rw haida. Tabuk simi naisingma da bono tabo phai maya kho bo. O, nwng tabuk da phai, phaikhe ri nono. Tini ang mol maya khe. Tamsa aswk ler khasa, nono aswk tabuk simi naisingma da. Ung ration no ma thanga khe aro le thanga ta. Ang nono manwi sanmani tutu khasa. O tam manwi tu di hin saka mo no. O, jephuru kok ma saya ma tongnai, aphuru se muitu wngano. Ani mobile to tongba. A, goyong mobile. O, am hani ri mamba, nwng san hingka hani kari mamba. A mobile dam tong le. A hajar hajar ni dam. Amo am khoksa khani manwi diba. A riwan ta. Ani mobile display thangkha. Phiya ba kok ma saya ma tongnai, khwna ani bisingno mobile pair phai di. Do riwan riwan tamo swk wngwi tongkha ba. Him thang ang beralai phlai gela. Phai di ka phai di sa. Amo. Sari tamo. O, ani bike kisa service no khaya nango, hingke o ani ang tuition fee project rokni rang rok kisa se rina nango. Hingke? Abono kisa rang nangmani. Tabukni baba rang se rohoya kwble o masni. Ang bike bo choliya le. Ni baba se rang rohoya hingke ang khe boroni mana ba. Bwswk ba? Amo bisi 10,000 se nango. A bike no ang thik khlai rinani ang wng tongkha, ang choliya bike. Ang project rokno rang bo rijaknai hingke ba aro bo. Tamo bike swnamna aswk 10,000 nango hai da? Uskang se swnam paima wngkha na bwlasa. Ang tei se nosto se wngkha hingke tak tang hino ba. Tabukni baba rang bo rohoya kho hingke ang khe boroni nono kari rina ba. Do ma ridi. Do ma ridi. Ani choliya wng tongkhani de ango. Hingke ang bahai khe thanai no college rogo. Do ma, do. Do ni baba no saham nai gana ta. Hima baba no ta sadi bo saka khe rwglak nwng do ma ni thani rinda bo. Do ma ridi do. Ma, ma. O. O, o cherai bai bo jala no. A kon, sari koi ko, ATM rohor tlang thani. Aswk rang ta kari di do. Aw, aw. Yes. Call se khainai gana. Sabo aswk bot bot call khaikha. Nukya mobile display thangjak. Hello. Hello. O, nwng da? Ni ang no. Tamsa khobor? O, ang nini bagwi mobile paikha le. O, nwng mobile paikha hai da? Eko babu nogo kwrwi phaisiri ta hwnkhe sarigo. Ham babu kwrwi. Do, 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 do. Ang phaina, phaina. Do, akon tonkha, sarigo phaidi. O mata. O mata. Hei. Hei. Hai, hapai di ba ha, tamo bini tong. Abo, mari ta han la hamya bre. Hapai di, asuk di. Ang twi nahar phai gana ko. Abo thaga de. Poro twi de, gana ba. Iko nwng sanmani. Ih, omo da, laba, si. Aswk dam kom ni mol na ang rwphai. Ba, nwng bahai khe amo khita rikha ba? Ang nini bai bwswk khatung khajak khe pai tongmani. Ang bahai khe dam kom wng 10,000 taka le. Ba, ang bwswk kosto khe twi phainai. Ba, nwng aswk o dam ni kom ni mol bai ano omo bai se nwng ano bandini phaio. Ba, nwng omono dam kom wngjak tong. Ang omono bwtwi khe twi phikha nwng sai de man. Ang chong le nai yani. Koi din tiga na ba? Ari on la nono. Ang omo twi maya. O, nwng hwnkha hwnkhe 5G mobile twinai, ang hwnkhe 3GB, ang twiya. Akon don, a koi din phan tiga na ba? Ang narwk nai, ang narwk, ang phan narwk di. Ha tam le jol jak tong kha ba, ho na, homo tong. Hari gana phari. O, tam jol jak to. Riwon ble, hari. Hi, hi, omo na hi, omo nai tong di. Ang phan tla, na, nwng amo use khai koi din khai. Huda ta jol jak di. Tam lo jol jak tong kha bang khe, ro kisa mwnwi na bo. Ha? Mwnwi de, kisa mwnwi de, hai. Aba ubur phanin sa. Phaya tal tini. Mai rok sai ang ti tong kha jeng kha ta hiya. Ha? Tong thok tong di nwng. Nini mobile sitra twi da nwng ano amba ja bandi tong. Haiya. Motom sob somoi jora de malai ba. Tini yak ni mai kothok khe chai amo thangna hinwi ta. Chana nangya mai mui thani. Thana khe tas thang siri tang do lang siri. Ati kheno ya ti ya motom. Hala mobile ko dal twi phika. Ang tin bau kwrwi nai malai nani ano bwswk khatung khaja khe phe. Oh, tini kam bo chaya, laisung laisung thwisuka. Mane nung le biyang biyang. Hudu joli tukun lab kwrwi bwle na. Ha? O, babu se phaikhe na bole. Ha? O, babu se phaikhe dani. O, pujak di. Biyang o. Tola hadi kha, tola kha, tola. O, oro mani tongo. Mangla oro. Ah, boro, boro. O, mama. O, o, saka se hadi, oro, oro, oro. Oro hadi dani. Oro, oro, oro da. Eh, eh. Tamo achugwi mok tongkha sa? O, babu no ma tini phaya kok bwla ha. Ari phaya himani. Tei sa sa, o borok beiman rok bai manjak di tang si. Abo rina rina riya riya kam chaya. Ish. Thana twi than pekari. Sori ekdom aram nangya to ka sori sakrup suka ni. Sak sa lumdu lumdu sung tong sio. O borok mobile kwtal sa. Ma to borok mobile kwtal tusar phai kasa bo abo. O cherai no teng lang liya. Tamo ulo ulo sabo. Tamo. Ui, tamo. Tam tong ora. Ei, makung tam tong ora. Phu, na se. Ei, tamo. Ei, sabo bo. O ma, tamo bo. Makung ni ra akol tamo bo. Sabo bo. Sabo chopi tong ora. Ha? Hari, bo sab sabo bo sikok dena tamo bo. Nwng saimaya da? Ba, ma, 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 mar, mar khe baklai thang bla bo. Tamo mwkhra hai khe se baklai thang si ble. Mwkhang se kaklai khamu kisan bwgwi. O ma. O bo mobile kwtal, o, maklong ni tal juda ta ba. Ei, matung ya phikla. Tam sabo mobile kwtal sabna ori je bisingo dai tone ba. Ha? Rijek biting saba ba? Tak nani mwkhang se kaklai kalam thang ba, hai khe bakham thang ba? Ha? Ang nogo kwrwi khe nwng hai din tong sala chop chobwi. Boron mobile ba? Ha? Babu, omo kuluwa se. Boron kuluwa, kuluwa ba? Nogo ang kwrwi khe hai khe tongna nang hai da? Ha? Paran boron nukhe tam hina? Ang kwrwi khe nwng tamo chwla chop chop tong sabo. Boron akol hamya ha, buini khwnama bwle bo. Buma buha nogo kwrwi khe chwla chop chop tonani. Tei waisa khe nwng manjanai, thanai. Tei waisa khe naiger nono ang. Akol hamya. O bumano haini bagwi ang kagi mar ho. Ba, tam phle khano. Aswk lama kolokma him phainai le de ba. Hingke? Ano mang kele ke, no tring tring le khasa nangkhai. Nong chwla rok hai de ba, chin bwrwi rok, nokni samung rok khaina nangya de ba. Bap, je malai mani nwng le sob tera tera kok ma. Kisa muni rogo waisa bo kok saya ko. Ang sama da tukha. Ang thangwi burung burung do tong ba. Hatani kere khe nwng ano tamni hamjak sa. Rang khe buphang bwlai di ho, jeno phatsa khe kari mane ba. Kisa nasing de man na. Nini o nasing di nasing di man khwna si maliya, ang khunju sinaliya. Ani phuljaknai manwi rok pai tongya de ba. O ri kaisa order ma bo nai miya. Tun, tun, tam da wana to. Iko, ang kha. Ma, tabo suli. Nwng aswk chini nokni borokno aswk se kirio wngkha hwnkhe, tahini hamjak sano. Hwnkhe nwng bahai khe nini nogo twlangna sano? Amo da amo wng ta ulo, nwng tamo wana tongma amo wngba. Nini abo na amo hwnmani khwnai se maliya. Wngkha. Nogo thangana. Thang tongkha do, thangkha do. Sare do tapok de, phiya ba, pok kha khe nai. More dubo, tamo wngkha. Nwng phaikha? Asuk ari. Tam babu. Tam sa bora ang nugui bono buhang tongmani khar thangsa. Sabo abo? O ayang parani. Sabo? Dol se. Dol. Ei. Dol nong nai ta. Abo je nini ama no aswk khe rang nana harwi wngwi tong. Nini ama aswk khe rang san hano. Ang khe rang ajinai, norok haino swbai lainai. A dol ai malai mano tamo ang swngna tongkhe babu. Ang se obo hai khe sikla phuru malai ya kho. Ta nwng se obo hai khe malai rang swbai tongkha. Buhan bwchwlwi ta. Aro thebo muji khak chalai masa apple rok paisari mai diba. Baron bwrwi. Ang para ni se ang babu. Ani kisa tep khe twi phunuk khe the. Numa bai sekor khe phiya nukhai. Do ang bona. Ang do. Mo soi soi ang bwchwlwi ta. Thik tong. Tak boroni se rang gari nangkha. Ta mano sankha hwnkhe bo. Amo bwskang se nangmani 10,000 hinwi. Boroni iko ko. Mani abo mana sini ATM card se mana sini. Ai mo thangsa thang mana ita. Tam lekha no. Tam phaina kok tak sok phaio. Nwng bwskango ang nokni baklai khanai khamu. Buphuru kaka. Buphuru? Nwng ya da bwskango ang nokni baklai khanai? Nwng bani boroni. Nwng bani mwkhang kaklai khamu ble. Buphuru. Ei nwng no. Ang ya kaka nai hi boro. Am tam sai tong kaka. Are nwng no ta. He nwng no. Ang ya kepal la kaka. He nwng no. Ang ya. Kosi de. He ang ya tha thang de nwng tha thang de kaka. Nwng no. Ang ya. Ko thik ke kosi de. Ang ya. Are ang ya ang ya. Ang ya. Nwng no. Nwng no.